สวัสดีบ่าวๆท่านที่7ตังอ้อគ្នាก็ជម្រាបសួរដល់អ្នកជាបាទទាំងអស់ផងដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះជួបជាមួយអ្នកគ្រូភូមិមកជាភូមិថ្ងៃនេះគឺយើងមករៀនជាមួយអ្នកគ្រូចាជាមួយនឹងមេរៀនថ្មីចាអញ្ចឹងតើមេរៀនថ្មីរបស់យើងអ្នកគ្រូចង់បង្ហាញពីអ្វីតាអញ្ចឹងយើងទៅមើល រូបភាពទាំងអស់គ្នាហើយយើងទូទីមើលតែអ្នកគ្រូចង់បង្ហាញវាអ្វីអូខេតោះអញ្ចឹងនេះរូបគេប្អូនអូគឺរូបផែនផែនដីអញ្ចឹងរូបផែនដីមានន័យថាមេរៀនរបស់យើងតកតងទៅនឹងផែនដីតោះអញ្ចឹងយើងទៅមើលមេរៀនទី1វិញមេរៀនទី1និយាយអំពីមនុស្សនិងមណ្ឌលអាកាសធាតុ តាមនុស្សមានតំណែងតំណងអ្វីមានតំណែងតំណងយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងមណ្ឌលអាកាសធាតុអូខេតាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូនឹងលើកយកចំណុចមណ្ឌលអាកាសធាតុមកសិក្សាមុនអញ្ចឹងចំណុចនេះគឺអ្នកគ្រូមានគោលបំណង 3 គោលបំណងទី1ឲ្យប្អូនចេះរៀបរាប់ ពីមណ្ឌលអាកាសធាតុទាំង5នៃភពផែនដីទី2កំណត់ពីទីតាំងមណ្ឌលអាកាសធាតុទាំង5នៃភពផែនដីទី3ស្គាល់ឬដឹងពីប្រទេសនៅក្នុងមណ្ឌលអាកាសធាតុនីមួយៗឲ្យបានច្បាស់ចា៎អញ្ចឹងនេះគឺជាគោលបំណងនៃចំណុចមណ្ឌលអាកាសធាតុអញ្ចឹង មុននឹងចូលដល់ចំណុចមណ្ឌលអាកាសធាតុអ្នកគ្រូសូមរំលឹកមេរៀនការពិសាទី6តកតងទៅនឹងភូគោលចាអញ្ចឹងការមើលភូគោលតតើយើងដឹងពីចំណុចខ្លះៗនៃភូគោលបានយើងអាចមើលភូគោលបានត្រឹមត្រូវបានច្បាស់លាស់មែនអត់តោះអញ្ចឹងចំណុចខាងលើនៃភូគោល គេហៅថាអ្វីបងប្អូនល្អគេហៅថាប៉ូលខាងជើងខាងក្រោមគេហៅថាប៉ូលខាងត្បូងជុចខ្សែកាត់តឹងពណ៌ក្រហមគេហៅថាអ្វីបងប្អូនល្អគេហៅថាខ្សែអេកវ៉ាទ័រអញ្ចឹងយើងមកមើលចំណុចបន្តទៀតមើលចំណុច ខាងលើខ្សែក្រហមខាងលើខ្សែបន្ទាត់អេកវ៉ាទ័រលោតទៅដល់ប៉ូលខាងជើងគេហៅថាអត្តកូលខាងជើងក្រោមខ្សែអេកវ៉ាទ័រមកខាងត្បូងគេហៅថាអត្តកូលខាងត្បូងអញ្ចឹងយើងទៅមើលរូបភាពមួយទៀត អូខេអញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពទាំងពីរតើមានភាពខុសគ្នាអត់បងអូនអូគឺខុសខុសគ្នាចាអញ្ចឹងដោយសារតែរូបមួយនេះមានអីគេមានលេខមានលេខកឹកជាដឺដឺក្រេឯរូបភូគោលមួយនេះគឺมันមានលេខมันមានលេខទេអញ្ចឹងរូបមួយនេះអ្នកគ្រូចង់បង្ហាញពីរយៈទទឹង អញ្ចឹងឲ្យតែលេខនៅលើភូគោលគិតជាដឺក្រេគឺគេចង់បង្ហាញយើងពីរយៈចារយៈទទឹងរីឯនៅខាងនៅលើខ្សែបន្ទាត់អេកវ៉ាទ័រដែលមានលេខគិតជាដឺក្រេដែរនេះចាហ្នឹងគេហៅថារយៈបណ្ដោយប៉ុន្តែនៅក្នុងមេរៀនអ្នកគ្រូអត់តកតងជាមួយនឹង រយៈបណ្ដោយទេអ្នកគ្រូអត់យកមកបង្ហាញទេអ្នកគ្រូគាត់ថាប្លុកទ្រូទ្រូអញ្ចឹងយើងនិយាយពីរយៈទទឹងវិញម្ដងអញ្ចឹងរយៈទទឹងគេគិតមិនខ្មិចគេគិតចាប់ពីសូន្យដឺក្រេទៅលើទៅលើហ្នឹងគេហៅថាឯគេប្អូនប៉ូលខាងជើងមែនអត់ចាអញ្ចឹងចាប់ពីលេខសូន្យទៅប៉ូលខាងជើងគេហៅថា រយៈទទឹងខាងជើងក្រោមលេខ0
khang tập bốn cái hai thá rồi dạ tập tân khang khang tập bốn chẳng ni cứ chia chấm này đăng đây này cô đồng lực ổn ca bị hạ thì vào mùi ở dương căn tại chữ ba chữ mùi nâng ở mê riêng này cô bình tích tiết này ta chẳng dương tầm mơ mê riêng này cô ok chẳng rút phục hẹn đầy ta bảo mình chẳng ngon lấy tha hẹt ấy bàn rút phục hẹn đầy nâng miền ở lấy chị đỡ kê hay ở miền sai và tốt cả hôm cắt con nắng cái trong giấy bị ấy ta bảo nạ đấng đó cứ kia giấy em tí mình đôi là ca xe tén tén trầm chân xôn bảo ôn chà vô sập hữu vô mà có tí chùm nách nơi khăn nóng rút phần đây tặng ọc nìa nhạc rút tốc bê là ai trăm tỷ ta chân dương châu và đo tiết chân rút chà rút phần đây nâng cư phần này khẳng lửa trâm lệch học sắp đờ grê phần này khẳng lửa tới lửa cái hai thá mình đó là ca thiết bổ trường học sắp đôi khía bần tay phải khẳng cao cái hai thá mình đó là ca thiết bổ khẳng thật bồn chẳng dừng mơ lệch đôi kê mưu tiết cứ lệch học sắp đo sám sập học sắp đo sám sập cái áo chung mua thá mình đó là ca thiết ra chạy bằng cua áp tạc ô khẳng trường chấm này ai khang cao vinh học sập đo sam sập được kia cái áo chmua thá mình đó là ca thiết ra chạy bằng cua khang bồn nhưng như mưa phai khang lơm đóng tiết sam sập đo sốn cái hai thá tropic khang trường rồi dạ tập tân sam sập khang bồn lâu đo sốn được kể đến cái hai thá tropic kháng kháng tổng chẳng nơi xa chấm nạch cái lãnh sâu nơi kể sâu nơi kể nâng cứ chiếc xài ghép ổn lỡ cứ chiếc xài ếch phát tờ ba giấy pi mà đô là ca thiết cứ mà đô là ca thiết ếch phát tờ bắn tay nơi trăng bay chậm nhanh nắng cứ kế kịch thả tropic kháng trường bốc chậm mũi sai equator rư co mình đơn là ca thiệt equator bốc chậm mũi tropic kháng thứ bốn tiếng bay nắng bốc châu khnía bằng ca ban tới chia mình đơn là ca thiệt tropic rư mình đơn cái đài chà chẳng ní cư chia mình đô là ca thiết tàng trầm ok ta chẳng dưng ta mơ rút bần toa tiết nì rút ní khơi nhà prui nhé bốn chà chẳng bốn mùi ná đại ai prap nè cổ bán tha ti tăng nê dù nhà prui nhì mùi nè mùi nâng kì trong bằng hai ti mình đô là ca thiết nà mùi ta chẳng lực đáy lọ chà chẳng sẽ nhà prun lơ kê cứ kê trong bằng hai phí mà đó là ca thiết bầu trường chà kháng cao cứ bầu hoàng thứ bốn chấm này epo lướng chà khi dây em phí mà đó là ca thiết chạy bằng cua nơi ăn tạc câu kháng trường po lương kháng cao chà nơi po kháng ở nơi ăn tạc câu kháng kháng thứ bốn chấm nay ai block ra nơi nạp ổn cha cứ mình đó là ca thiết tropic cha chẳng ní cứ chia ti tăng nay mình đó là ca thiết tiền trầm chẳng có ông nam cho ba hết ổn cha bao ông nam mình cho ba lượng đáy xu này khủ bàn
Bà chứ bà hai. Nhưng này cũng mình xâm nuôi bà ôn phớ. Xâm nuôi tì mũi cho cô bằng hai pi tì tăng. Nây mình đôi là các thiết tèng pram ở bàn trầm trờ. Tì pi cho bằng hai pi chứ mua bà tế đai là thật nữ. Khăn nông tì tăng nây mình đôi là các thiết tèng bún. Rốt ở bàn pram bà tế dạng tịch. Tàn chân mơ nè cổ bà anh chạy cổng. Cổng tì mùi nè cổ ở dưỡng. Rốt bà tế nơi khăn nông mình đôi là các thiết bồ kháng trường. Cổng tì pi. Rốt chmua bà tế đai nơi khăn nông mình đôi là các thiết trả chạy bằng cua tiếng pi. Cổng tì bay. Rốt chmua bà tế nơi khăn nông mình đôi là các thiết trô bích rưu mình đôi có đài. Chà, mình chẳng bà ôn vô cho bà hát nè. Chà, bà vô cho bà hai. Nè cổ miên tập bà nâng. Chà, anh chẳng chỉ cho cơ hội. Xô mà con xâm rạp cá chỗ. Chỗ ruồm.